ꯃꯛꯇꯗ Matamgi Manipuri Wari YouTube channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okchari ngasisu mayamgidamakta Nungsiramloi khanbra haina mingthonba tangkak naiba wari ama puduna lakchari wari asibu ibirakpa Suraj Ningthouja wari asibu paba matamda soikiba lankiba yaurabasu pumnamakna ngakpiyu wari asigi ahanba saru mayam punna taminarasi Jauraba hol aduda satra satri singna punglang langi amaga onsina wari taunaduna thariba bench aduda makhoi masel group da pulap phamli function adugi maru oiriba thauram sing tawfam stage adu ningthina sinba langba hanana loirabani function adu haunanaba mamanaba singa ras thaubu oina cheli thauram mapu amadi athoibu mi thunglari atay School gi oja singsu stage ki mamang da thariba chair sing da lengsinkre thauram adugi anchor adu tholaktuna guest of honor amadi chief guest pukoksinduna kunmanga raksuba silver jubilee foundation day adugi maira chukhatna function adu hodokre maira adu chukhatpada tilliba khudimak khuba khauna khui kibalorabo kayam walige anu changlakladuna thoibi bu kaurei thoibi Mamit lauthokna chinbal kana kaidoba laiba anusu machinna du paithokna kai wahangno dudia thoibi natonga chinbaga panana sugatlaga noi nangbu adu kuina naraga leiraga function numitidaga laisibu kaigino yam kuimandro nang nari dubo anu sora sangba mohondoklaga thoibi gi manaki chair aduda phamtharai Mamit mana makhut masa yauna hairei asingba aina handak nabado aidi siradrana khalurabani coronavirus naga attack tawraklabrana aina kapasidi thoibi no fit tawi corona di waramdrama natro noi amadudi kaptro nangbu yamna khanjadaine anu khuba khuraga noi kappe ibani kapminaine masuna handagi function gi ko chenbada narabani Masanaga khara sonbaga mana hairi ngarang ingonda ado sana season ba adu chapleplaga anude yenglaga hairi horena mu masado kemta tawridro jogoi sabado amuk ngamloi disalo khangde ai matha yamna sari bani masado ngamdradi jogoi do tu ona hairabani adusu ma yaudrabadi mayam do amta nungaira roina hekta hai ngangna bagamte yadi Noyani sa yam nuksina bazani naba phawbada sina dana adum nariba nokninge da idi anu thoibi da khupangna se tharaga taning de nangsu nababu yam nungai dona thoibi ga anuga wari sana na dress loisin balore tanja adu da nupi ama prap thoibi gi manakta chelai thoibi mamai dilai thoktana khumlai kaino sodo ngakta su holu yadro nangbu kai tobu yaurage rima taha lakpagi soradu chaning tana hondri wa ngangba du lelet tauna ras do masangam ren ta hore fever dai ba male masado mai hoge su sagalaga le hore kamai todino dubo thoibi ga anuga rima da ngakna yengi anu Mamit ka laukthokay ha kaida lehoge mabo Rima sor sang na hondokna class lehobani lao adudi saluse Rima na mang thaduna ras na leiba mafam aduda purakle function gi stage saduna leiriba domda guest of honor na speech kana piri rasti mama na bakaraga bench amada phamduna class ta leirami anu thoibi Rima Changsilaktuna rasta haifet yengi thoibi leiriba mamanaba singda onsina yumdadi pauga haikrabo James na fat khumlai haigri ima hoisula ni hai lakpudi la amanida Rima machina do paithoklaga sauraba satra magaloinana haujipu aikhoi kamai tawdino function su hogre tokpara taribo khoibo Thoibisu Rimagi wahaya duda saurapna
Kaino Rima, nangna haidubo. Mase, masa ngamdana leire, tokpa tabani. Mana nage na nabasu nate, jagoi na lubro. Rima su saurap adum khumlei. Aikhoigi marakta pukchel sengdaba soidana yaramgani mangol oidrise. Noiga pulubase, mai chop tori ai. Thoibi sauna mamit phairapna Rima da yengi. Rima, nang haidu kaino? Hauzik asuk luraba matamsida chopa pamjaga aikhoi yaudrasune noi sarura chalo. Rima su khumba lepte onthokpa chin haibaduni. Adu hekta yabro. Mi ama watpada soiraktoise nang khangdro. Thoibi su handi makhwanga metlaga Rima da chongsili. Adu kaidorage rasna naningdana nariro sibo. Hauziti upai leite. Mi naraga leirisibu jagoi saru laona amuk chingadro. Rima saubana mai haure. Thoibi su adu mangai. Makhoigi manakta leiriba mi sing adu makhoigi mataw adu ubada tingak yengduna lei. Rasu makoina ngangnariba sing adu tabada tapna haugatke tawi. Adubu ngamdi. Masado aduki matik sabana haugatpasu ngamdri. James da onsinduna tapna hairei. Bye. Ekhoi mada phone dom ta tawgera. James su Raski manakta changsilai. Tawkrabani. Laani hairei. Lambida leiramadi nungairaroi. Laani ngayak potharo. Ai wa amta haigi tawbani. Amuktaga tawbiyu. Raski pocket yauriba phone adu James na lagthoklaga Raski mamada phone amukka tawi. Se paire. Asi hairaga Rasta phone adu pirei. Phone adu wana pairaga nakongda thami. Hello. Mama. Noi labo. Lei masu machagi pauda wakhalladu wari bani. Lai. Noi babunga yoroktori. Ichabu kaidorage yam ngamdrabo. Ras mamit ushina hainingdana hairei. Risido mayumda leiramgani. Amta lawbiruraga lakminagera. Aikhoidi school yoroktori pharak tarani ne. Kaidoba yaurage maga lakminaw haisibo. Kaisu nateda. Aduidi yare. Thamage. Phone adu kaklaga mu Risida call amuk tawi. Hello. Nang yumda leiba natro? Leiye. Kaidoba yaurage? Raski isisi na ngangba khonjel aduda hanglakpani. Bye. Aina nangonda haiba function ado. Adugi jagoi ase ai saba ngamloidori. Nang amukta aigi mating pangbiyo. Raski wahai aduda thoibi amadi leiramliba sing adu ngakna Rasta yengi. Risi ingakna. Aidi kamaina sadiba. Nangna saba jagoibu aina hairoida. Ras khonjel kitang hauna serious tana. As khamba thoibi jagoibu kayam khetnage. Nangna handakta noigi lai haraubada sabaduga chap manayi. Nangna haini haibaini aina haireisi. Aigi mahut amukta sabiyo. Please. As. Bye. Adu oirasu oza amaga amagadi manadabani. Horen aina tongana taradi chopidro. Se. Nangna yamna chingnaragana aigi phone dane rehearsal tawbagi video namaga thamabani. Nang haifetang yengaga adum khanganiba. Please. Ai isase yamna ngamdadana tawbani. Risi mamanabana haimanbana hoi haiduna yathorakle. Ras noningna nofet tawi. Phare. Adudi nang laoko. Risina amu makhatana. Hoi. Aduda bai. Aina nogi function duda laaga hekta jagoi sabasibu kemta haina roidro. Kemta hairoyi. Aigi mahut sinbani. Aina raga leibagini haina oza singda request fazana tawrage. Nang lakta lao bai. Hoi. Ai laage. Asumna Ras phone adu thamlaga Thoibi do ansinduna amuk hairei. Thoibi imanabaduga phajana saminaroko. Ai ama yaudabada nakhoi loina soirani. Nahandagi wana honajaribedo ai nungaiti. Daras amadubu haibu haibro. Horen ai amuk choptanaba.
Mana aingondagi hena bo haini. Ngasaidagi suklaga leplamba Rima dusu nofit tawrei. Ai adudi ozadane nangi mahut sinaba mi ama oina sahalagena amta hairukige. Rima asi hairamlaga oza singi manakta amuk chenkre. Thoibi pisumani du suklaga. Masigi nupise aidi amna hinade. Maga jagoi sadisina hena tale aidi. Ai yaudradi amuk toni na tawbani. Haidi pulapna khoi sadise nupi tare nupa tare ni dana. Thoibi asi hairaga Anugi makokta si. Anu makhut macha aduna makokta nalaga. Kaino nangna Rima da taina ngamdraga aingonda muk tainai dubo. Masi pumnamakse nangdi kemta khangdrabani kumlaina. Thoibi gi mataw aduda Ras Thoibi di yengduna wa haiga tawbagi mawongda leirami. Thoibi su nokladuna. Nangi sibu noi saida pui kainaga haidoiraba. Asi haina makhoi masel punna nokli. Ngaihak leiraba matungda Raski mama mapasu yorokle. Mamadi yamna pakhatna machagi nakta chensilai. Si icha kasi tawdaba natro. As masagase yamna sari ni tawrisi. Ma yumda halase. Risido aina kaukibani. Ngaihak tangdi ngaikisi. Hoini ngaibudi ngaisi. Ado karigino nangna Risi kauridubo. Leimana saugat piraga Raspu pamali. Ma ayyum yoraga kona phajana hairage. Leimasu wa makha tarudre. Tanja aduda Risi su lakle. Risi lakpa ubada Ras nokfet tawna. Nang laba natro. Si ayi phone je lahoro. Aduga James masu yauduni. Jagoido maga tanaro. Ayama yaudabada loina soinarani na tawbani. Hoi. Adubai. Nangdi hauji yumda haladoba natro. Halagi. Nang jagoi saba loiraga aikhoida yumdamta lao. Risi yamdi hainadre. Function aduda lairiba mising maga khangnaba amatta natti. Adubu pai leiti. Asuk nungsina loinaba magi marupna hairakpa wa ma hiktok ningdi. James. Bai gi mingse Risi haiba natro. Hoi. Mani. Somgina. Oh. Aigina James. Risi. James. Noina phanaba silauro. Ai chatlamage. Ras. James amadi Risina sambiduna makhoi gari phawa thindoklami. Rasti masado chumna famdri fadrak tari. Mama mapasu gari da kakhatuna makhoi da chatlage hairamlaga gari adu thokre. School gate lan thokre. Thoibina Risi da munna adumak yengduna laikre. Risi gi wang chawba phajaraba saban nupa manba lumlum uriba maithong. Mahaki punsida amukta ukhidri. Thoibi taranga mada tawduna adumak munna yengduna lairi. Risina ontholakpada Thoibina adumna munna yenglaga leirambaduda aigi ming Risi Rasna haibagi lakpani aidi kemta khangdi. Risina wa tatli hairakpaduda Thoibi nofet tawi magi mataw aduda. Anuna Thoibigi mataw aduda khuningna thinjili. Hoima Thoibi khangpre khangna hairi. Mamit ani dusu koro ona leiba singda yengi. Risi Thoibigi mataw aduda nofet tawduna leithoaga leigre. James na Thoibi ngawrabo kai khuyengno mi hainararoi nang tawridubu. Risi da muk onjilaga bai lao dress hongurasi. Risi karisu haide. James ki matungda adum inaraga changkre. Thoibi di Risi gi maikaida adum yengduna lehauri. Anuna nang tawrido yengningdeko mathana matha sabani. Lao asagi room sida function se amti yengusi. Noigi jagoi dusu ngai boina. Nangi makeup dusu jagoi yodrikan sida loi collapse tarani. Masi hairaga Thoibi Anuna jingduna function tawfam adomda pusilai.
ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯁꯥꯔꯛꯄꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯤ. ꯔꯥꯁꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯇꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯅꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯗꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ, ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ. ꯔꯤꯁꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ. ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ, ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯪꯊꯥ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯦ. ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯚꯥꯏ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯌꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯚꯥꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯏꯁ, ꯅꯪꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯅ ꯎꯕꯤꯔꯤꯕ? ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯛꯏ. ꯔꯤꯃꯥ ꯏꯔꯥꯡ ꯄꯨꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯅ ꯀꯦꯁꯤꯟꯅꯩ. ꯗꯗꯥ, ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯝꯇ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯦ. ꯗꯗꯥꯅ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯀ ꯁꯦꯠꯄꯗꯣ, ꯑꯁ ꯋꯥꯎ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯔꯤꯃꯥꯗ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯤ. ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯒꯁꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯗꯗꯥ, ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯕꯅꯤ, ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯖꯦꯝꯁꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯪꯕꯅ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯔꯥꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ. ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯗꯥ ꯖꯦꯝꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ. ꯗꯥ ꯖꯦꯝꯁ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ. ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯦꯝꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯠꯂꯛꯏ. ꯃꯤꯅꯒ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯥꯗꯈꯩ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏꯅꯦ. ꯌꯥꯝ ꯗꯤꯃꯥꯟꯂꯣꯕ, ꯁꯦꯂꯤꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇꯒ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯍꯦ ꯔꯤꯃꯥ, ꯅꯪ ꯃꯥꯒ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯃꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯔꯤꯃꯥꯁꯨ ꯊꯧ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯈꯩ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯒ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯄꯒ? ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯝꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯃꯤ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ, ꯙꯥꯔꯥꯁꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯗꯣꯏꯅꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯗꯥ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ. ꯔꯤꯃꯥ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯏꯁ, ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯗꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯒ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯂꯒ ꯅꯪꯗ ꯀꯩ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯃꯥ ꯉꯥꯎꯖꯩꯔꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯔꯤꯃꯥꯗ ꯊꯤꯜꯂꯒ, ꯍꯦ ꯔꯤꯃꯥ, ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯉꯥꯎꯔꯦ, ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ. ꯑꯅꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯈꯔ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯠꯂꯤ. ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯇꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯔꯤꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯈꯪꯂꯛꯏ. ꯑꯅꯨ ꯖꯦꯝꯁꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯁꯤꯟꯅꯣꯍꯦ? ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯍꯧꯗꯦ. ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯨ ꯖꯦꯝꯁ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ. ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯃꯥ, ꯑꯁ ꯋꯥꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝ ナꯗꯧꯔꯤ, ꯑꯩꯗ ꯆꯠꯆꯍꯧꯔꯒꯦ. ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯤꯃꯥ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯖꯦꯝꯁ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯅꯨ, ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯊꯕꯤꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ. ꯕꯦꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯁꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ. ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯈꯨꯐꯖꯅꯣ? ꯃꯥꯗꯧꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ. ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯅꯤꯗ, ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯕꯗꯣ, ꯃꯥ ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯝꯅꯤ? ꯔꯥꯅꯤ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯍꯩ,
Bema Thoibi wakhalga pungchai chairi Khangi khoi masidi Hey chak charasi lao haibani ni nangbo halakpadagi kasida sum leire haujikna amuk murum sondana leiramisibu nate nangbu ngawrabo haiba wakhalama sum khalambani ma Rani machada chairei Nangko taningde ko lao wakal khalambani kaina noi baba chaba horamlani lao ko ai chalamlage Hoi laage As aigi mutkase loi thugairabani aikhoi masi maharani na tebi haisini Sumna Thaibi chakhumda chak chaba loiraga makhut adu chop hamduna magi roomda amuk karei phone ga hak parame otpa yaba olami hanba yaba mamanabi group message sing halamle aduga adum tumthakre numittuma asumna hokre mathangi numitni imungi chairiba sing amadi atay sing adu Thaibina losinaba laknari tanja aduda Ras ki call ami Hello Daras kai leirage Ras tahaba khonjelda Thaibi nang anuga paw bro magi phone dusu off lay kaidobu yaurage Thaibi su irai lai thokna khangde aina kamai khangdoina dubo nang ne na khangpham thoktro As mina suwana hangaga mana fagi ga tari Adina te he kaigi wari no kaisu taromoi mai laktabigi oiramasu yai asigibu ngarang dagini wari gamta sadri ai kayam waramgani habise ma khangdabar khangdeba Thaibi mina su uroidabada makhut adu thangalei As yare taningre wari do losolo daida nakonga se I tare ado nababu khara farabo Daras Thaibi asengmani ai nabagamta changre hauji moigi mayumda chalusirana ai khalibani lainadi yam henjelena nangdia nang hauji sangadro thabak chatoiba amta leidaba natro leibudi leiti kaidaurage hauji gamta chaluse moida ma soidana karigumba amadi tawramde male As nungsi mai chagna phajana chai masi hoiba ai chaeba lao nang yaradi khara fani na tawbani aina kamaina moi mem da changdoino nang thuro ko ai laage hoi lao ai loisilamnage phone adu su thamkre imung thabak sing adu prep loisinkre Thaibi tana amuk mafi hongdokle ngahak leiraga Thaibi da phone la ami Thaibi call receive phattawi Hello Thaibi nang loidribo ai lai loidore kaino yam tapina Thaibi powder ado maida haifet taiboi nanboi toksili kaino ne aibu kemta kedana lao hairo As yare kiruranu aina somda wara kansida Hoi loirage lakpiro Noigi thonggal mapa yorabani idi Oh thorage ngahak ngayo Sumna phone adu thamkre side bag ama pairaga Thaibi masam sem duna tholei Rani na Haima kadai da none nangbo Ma anu hoidani Oh thenga kanuko napa na muk chaibini Rani na Thaibi gi makokta manam nambi aduga makhut oidasu yana hanghang chikpi Thaibi nofet tawna Ma chaluki ko Rani machabu yengduna lehawi makhoi thongal tamna thoglakle Thaibi Ras ki gari su makhoi thongal da khamdana leirami Ras pisumadu suklaga Lao chalase thengi Thaibi na thongi khangbaga car aduda phamliba mi aduda ingak ngakna yengduna leikre